Ha, já. Hei. Hvað er þetta? Tveir stangamenn? Svona 2,5 sýnist mér. Já, ok. Já. Já, ég geri það. Er Gaspar á tíma? Og við tveir bjóðum hérna velkomin á Íslandsmót öldrunga og unglinga hjá Kraft. Við erum að fara í gang, er ekki bara einhver 1 mínúta 2 eða hvernig er staðan? 4 mínútur þá byrjum við. Hjartanlega velkomin í Mosó. Góðan daginn. Þá ætlum við að fara að byrja þetta. Íslandsmeistaramóti í öldunga og úlingaflokki. Við byrjum á konunum og ég ætla að biðja áhorfendur að vera með grímur og ekki að vera að flakka á milli til keppanda. Þannig að til að halda þessu allir hreinu. Og skrá sig þarna við hurðina hjá okkur líka. Og ef þið ætla að sita í kallahólinu, þá einnig megið skrá ykkur inn líka. Þannig að þá bara byrjum við þetta. Fyrst á pall er Alexandria Rán frá Breiðablik með 85 kíló á stönginni. Er stöngi klár? Stöngin er klár, gjör svo vel. Glæsileg lyfta. Næst á pall er Kristrún Sveinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs með 110 kíló á stönginni.
Stöngin er klár, gjör svo vel. Jæja. Takið. Glæsileg lyfta. Næst á pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir frá Massa með 110 kíló á stönginu. Taka pinnan úr þarna. Stöngin er klár, gjör svo vel. Jæja. Takið. Glæsileg lyfta. Næst á pall er Elsa Pálsdóttir frá Massa með 117,5 kíló. Ég vil biðja áhorfendur að skrá sig hérna hjá okkur og muna grímuskylduna þegar þeir eru komnir inn. Stöngin er klár, Elsa. Jæja. Takið. Glæsileg. Næst á pall er Ragnhildur Martinsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs með 120 kíló á stönginni. Nei, Þórun, þú ert ekki með. Er stöngin klár? Stöngin er klár, Ragnhildur. Koma svo. Ákveðin. Ákveðin í dag. Drýf sig. Já. Koma.
Glæsileg. Næst á pall er Þórunn Brynja Jónsdóttir frá Ármanni með 130 kg á stönginni. Stöngin er klár, Þórunn. Stay up. Tveir af. Take it. Já, glæsileg. Þá hefjum við umferð númer 2 í hnébygg kvenna og fyrsta pall er Alessandra Rán frá Breiðablik en hún keppir í mínus 63 kg flokki í unglinga. Mínus 63 kg unglingaflokki. Stöngin er klár, Alessandra. Koma, rétt svo. Vanda sig. Stay up. Take it. Vel gert. Næst á pall er Kristrún Sveinsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs, einnig í mínus 63 kg flokki, unglinga, með 115 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Stay up. Take it. Glæsileg bara þetta þarna. Já, 3 hvít. Næst á pall er Þóra Kristín frá Massa í mínus 84 kg flokki Master 1 með 117,5 kg á stönginni.
Stöngin er klár fyrir Þóru Kristínu. Stay up. Take it. Glæsilegt. Næst á pall er Ragnhildur Martinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs. Hún er í mínu 69 kílóa flokki unglinga með 125 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Stay up. Take it. Flott barátta þarna. Næst á pall er Elsa Pálsdóttir frá Massa. Hún er í mínu 76 kílóa flokki í Master 3 með 125 kíló á stönginni. Þess má geta að hún er að undirbúa sig undir EM öldunga í júli, út í Pilsen. Stöngin er klár, Elsa. Upp með það. Stay up. Take it. Glæsilegt. Næst á pall er Þórunn Brynja Jónsdóttir frá Ármanni í mínus 84 kíló flokki Master 1 og biður hún 138 kíló á stöngina sem er tilraun til Íslandsmets. Og Þórunn Brynja er einnig að undirbúa sig undir móti í Tékklandi. Mastermóti í júli. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Stay up. Keyra! Take it. Glæsilegt, Íslandsmet komið í hús. Þá hefjum við þriðju umferð í hnébeygju kvenna og fyrsta pall er Alexandra Rán frá Breiðablik með 97,5 kíló á stönginni. Það er ekki tvær röð.
Stöngin er klár fyrir Alessandru. Koma, létt ákveðin. Ekki mál fyrir þig. Ríkaleg. Koma svo. Grimm. Ríkalega ákveðin. Koma svo. Koma, vanda þig. Ríkaleg. Já, létt á bakinu. Ákveðin. Ekki gefa þig eftir. Koma. Já. Ákveðin. Koma svo. Ríkaleg. Koma. Já. Vel gert. Næst á pall er Kristrún Sveinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs með 120 kíló stönginni. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Koma svo. Síðasta betra sér. Koma svo. Koma. Jæja. Ekki í dag. Kemur næst. Næst á pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir frá Massa með 122,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þóru Kristínu. Jæja. Takið. Ekki í dag. Næst á pall er Ragnhildur Martinsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs með 130,5 kíló á stönginni. Og ætlar hún að gera tilraun við að hækka Íslandsmeti? Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Jæja.
Kemur næst. Næsta pall er Elsa Pálsdóttir frá Massa með 132,5 og ekki nóg með það að hún sé að fara út, þá ætlar hún að máta sig við heimsmet og hækka það 15 kíló. Þannig að við skulum hvetja hana vel áfram hérna sem erum í salnum. Stöngin er klár fyrir Elsu. Koma svo, hvetjum hana áfram. Koma, létt svo. Og svo, anda. Jæja, Benni. Og svo, koma. Koma. Þetta verður komið á nú fer. Næsta pall er Þórunn Brynja frá Ármanni með 142,5 kíló á stönginni og ætlar hann að bæta Íslandsmetið sem hún var að setja á hann. Þung æfing fyrir pilsendferðina. Stöngin er klár fyrir Þórunn Brynju. Koma, létt svo. Grimmi í dag. Benni í bakinn. Benni í jæja, bakinn. Koma svo. Heyra! takið. Flott barátta. Glæsilegt. Þá er hnébögju kvenna lokið og ætlum við að taka 20 mínútna hlé áður en við förum yfir í bekkpressuna. Greinilegt á greipinu þessu, það er alltaf læg. Það er ekki búin að vera með búðun eitt, það er eftir.
Swipa para partida och kommentarer.
Keppendur, nú fer að styttast í að þið verði að breyta loka þyngdum eða þið ætla að gera það. Nú eru 2 mínútur í að við byrjum bekkpressu kvenna, þannig að biðja alla að koma sér svona á sinn stað. Hver? Hann? Já. Lægi svo lengi, já. Ég meina... Nei, bara á hann skiptum hann. Þá hefjum við bekkpressu kvenna og fyrsta pall er Elsa Pálsdóttir frá Massa með 52,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Elsu. Byrja. Press. Takið. Glæsileg. Næst á pall er Kristrún Sveinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs með 57,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu.
Glæsileg. Næst á pall er Þóra Kristín frá Massa með 57,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þóru Kristínu. Byrja. Press. Takið. Glæsileg. Næsta pall er Ragnhildur Marteinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs en hún býður 60 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Byrja. Press. Takið. Glæsileg. Næsta pall er Þórunn Brynja frá Ármanni með 82,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þórunni Brynju. Byrja. Press. Takið. Glæsileg. Næst á pall er Alexandria Rán frá Breiðablik og hún býður 92,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Alexandriu. Koma svo.
Glæsileg, vel gert. Þá hef ég umferð númer 2 í bekkpressu kvenna. Fyrst á pall er Elsa Pálsdóttir frá Massa, en hún býður 60 kíló á stöngina. Hún er svo fyrsta til að keppa í þessum þyngdarflokki í Master 3, þannig raun og veru allt sem hún gerir í dag eru Íslandsmet, bara bætingar á hennar eigin Íslandsmetum. Stöngin er klár fyrir Elsu. Endilega hvetjum hana áfram. Vel gert. Næsta pall er Kristrún Sveinsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs, með 62,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Hurry up. Press. Again. Glæsileg. Næst á pall er Þóra Kristín frá Massa og biður hún 62,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Þóru Kristínu. Hurry up. Press. Again. Glæsileg. Næst á pall er Ragnhildur Marteinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs með 65 kíló á stönginni.
Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Byrja. Press. Ekki í dag. Kemur næst. Næst á pall er Þórunn Brynja Jónsdóttir ármanni og biður hún um 87,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Þórunni Brynju. Byrja. Press. Takið. Glæsleg. Næsta pall er Alexandria Rán frá Breiðablik með 100,5 kíló og stefnir hún þarna á að slá Íslandsmet sem hún er búin að standa ansi lengi. Stöngin er klár fyrir Alessandru. Koma svo, hvetja hann nú áfram. Það er einn tilraun eftir í dag. En þá hefjum við þriðju og síðustu umferð í bekkpressu kvenna og fyrsta pall er Elsa Pálsdóttir frá Massa og biður hún 62,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Elsu.
Það vantaði svo lítið upp á, hún tekur þetta næst. Næsta pall er Kristrún Sveinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs með 65 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Byrja. Press. Takk. Ekki í dag, kemur næst. Næsta pall er Ragnhildur Marteinsdóttir, lyftingafélagi með 65 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Byrja. Press. Glæsilegt. Næsta pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir frá Massa með 70 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þóru Kristínu. Byrja. Press. Ekki í dag. Næsta pall er Þórunn Brynja Jónsdóttir ármanni með 90 kíló á stönginni.
Stöngin er klár fyrir Þórunni Brynju. Það vantar lítið upp á, kemur næst. Næsta pall er Alexandria Rán frá Breiðablik og 100,5 kíló á stönginni. Önnur tilraun við Íslandsmetið og þetta er síðasta bekkpressa kvenna í dag. Stöngin er klár fyrir Alexandru. Þetta kemur næst. Flott tilraun. Þá förum við í 20 mínútna hlé áður en við hefjum rétt stöðu kvenna.
Ólympísku stúdentstengir. Hvað stengar þau þá með? Þessa, við erum bara að vera búin að sitja á eftir kæðatími núna. Nei, sækir það. Nei, hann sagði bara, heyrðu, Ég bara, þetta er sækir. Halló. Halló. Það eru 3 mínútur fyrir keppendur, 2 mínútur fyrir keppendur til að breyta upphafsþyngd í deaddi. Við byrjum eftir 5 mínútur.
Jæja, þá fyrir við að hefja rétt stöðulyftu kvenna og fyrsta pall er Alexandria Rán frá Breiðablik með 95 kíló á stönginni. Stöngin er klár, gjörðu svo vel. Glæsileg. Næst á pall er Kristrún Sveinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs með 110 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Koma. Glæsileg. Næst á pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir massa með 120 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þóru Kristínu. Koma svo. Glæsileg. Næst á pall er Ragnhildur Martinsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs með 130 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Glæsileg lyfta. Næst á pall er Elsa Pálsdóttir massa með 140 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Elsu. Koma.
Glæsileg. Næsta pall er Þórunn Brynja frá Ármanni með 150 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þórunni Brynju. Glæsileg. Þá hefjum við umferð númer 2 í resturlyftu kvenna og fyrsta pall er Alexandra Rán frá Breiðablik með 105 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Alessandru. Ein tilraun eftir og klárar þetta þá. Næsta pall er Kristrún Sveinsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs, með 120 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Kemur. Næsta pall er Þóra Kristín frá Massa með 130 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þóru Kristínu. Glæsileg. Næsta pall er Ragnhildur Martinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs með 135 kíló á stönginni.
Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Toga. Vel gert. Næsta pall er Elsa Pálsdóttir, massa, með 150 kíló. Hundrað og 50 kílóin eru 5 kílóin frá heimsmeti öldunga. Þannig að það hefur verið að undirbúa sig vel. Stöngin er klár fyrir Elsu. Koma svo, hvetja hann nú áfram. Nægur tími. Vel gert. Næsta pall er Þórunn Brynja frá Ármanni með 163 kíló og þessi tala er Íslandsmet og í samanlögðum Íslandsmet. Stöngin er klár fyrir Þórunni Brynju. Koma svo. Glæsileg. Þá hefjum við þriðju og síðustu umferð kvenna í réttstöðulyftu og fyrst á pall er Alexandria Rán frá Breiðablik með 105 kíló. Strax á eftir síðustu lyftu kvenna ætlum við að fara bara beint í verðlaunaafhendinguna. Stöngin er klár fyrir Alexandriu.
Og það er tíminn í liðin. Næsta pall er Kristrún Sveinsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs með 120 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Kristrúnu. Koma svo, hvetja hann nú áfram. Ekki í dag. Næsta pall er Ragnhildur Marteinsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs með 140 kíló á stöngin. Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Ekki í dag. Næsta pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir, massa með 140 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þóru. Glæsileg. Næsta pall er Elsa Pálsdóttir, massa með 156 kíló á stönginni. Það var reyna við með heimsmetið og Íslandsmet. Stöngin er klár fyrir Elsu. Koma svo, hvetjum hann nú áfram áhorfendur.
Heldur betur gott næstu í ferðina út. Næsta pall er Þórunn Brynja frá Ármanni með 170 kíló á stönginni. Hækkum Íslandsmeti aðeins meira. Stöngin er klár fyrir Þórunni Brynju. Koma svo, hvetjum hann áfram. Koma. Klárum þetta almennilega. Koma. Klára. Já. Ekki í dag. Kemur næst. Ég vil biðja stelpunum að halda kyrru fyrir því við ætlum að fara beint í verðlaunaafhendinguna. Alvar Logi, ef þú heyrir í okkur, þú ert að koma í hæðatökunni í sal. Og Steinar Bragi Jónsson, ef þú heyrir í okkur, að koma niður í hæðatöku. Ég ætla að biðja stelpurnar að koma fram og taka við verðlaunum sínum. Láta taka myndir af sér og klappa fyrir sig. Allar konur á svið, takk. Gjörðu svo vel. Allar stelpur á svið. Stelpur. Allar stelpur á svið, verðlaunaafhending, gjörðu svo vel. 1, 2, Þórunn Brynja, gjörðu svo vel. Verðlaunaafhending Þórunn, verðlaunaafhending, gjörðu svo vel. Allir að bíða eftir þér. Byttu, vantar ekki einni viðbót. Einhver ná að greiða sér og punta sig aðeins. En hér hafa farið fram 2 mót í rauninni, Íslandsmót unglinga og Íslandsmót öldunga og við byrjum á verðlaunaafhending í unglingaflokkum. Í mínus 60, byttu þetta búin að ræða sig, já, í mínus 63 kílógramma flokki unglinga. Í öðru sæti Alexandria Rán Guðnadóttir frá Breiðablík, 280 kíló og góða tilraun við Íslandsmetina Fanneyju í bekk sem kemur kannski næst. En Íslandsmeistarinn í þessum flokki er Kristrún Sveinsdóttir frá Lyftingafélagi Kópavogi með 287,5 kíló.
Til hamingju. Þá tökum við næsta unglingaflokk. Mínus 69 kilogramma flokki. Þar Íslandsmeistarinn Ragnhildur Marteinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs. 325 kíló. Til hamingju. Já. Þá förum við í öldungaflokkin, en þar fyrst í M1 plus 40 ára í mínus 84 kilogramma flokki. Þar í öðru sæti Þóra Kristín Hjaldadóttir frá Massa. 320 kíló. En Íslandsmeistarinn hér Þórunn Brynja Jónasdóttir frá Ármanni með 393 kíló. Nýtt Íslandsmet. Til hamingju. Og þá síðast en ekki síst í Master 3 eða aldursflokkin 60 plus, mínus 76 kg flokki, Elsa Pálsdóttir frá Massa með 341 kíló. Læsilegt. Síðan einn bikar í unglingaflokki og stigahæsta konan í unglingaflokki Ragnhildur Marteinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs. Og svo það öldungabikarinn, þar einn bikar í öldungaflokki og þar stigahæst Þórunn Brynja Jónasdóttir frá Ármanni með 74,28 stig. Til hamingju stelpur. Þú múið taka myndir og allt svoleiðis. En keppnin í karlaflokki hefst klukkan 12:30 og Hjalti ætlar að taka til máls. Herru, velkomin í Mósbæ, við ætlum að fá að taka smá hérna fyrir sjónvarpið, Ásett og klár. Kannski fá sigurverðina. Já, þið til að vera aðeins eftir stelpur? Bara hérna, tökum ykkur saman hérna bara aðeins. Erum við í myndásuminn? Þetta með gott sound á þessu? Ok. Herru, bara til að byrja með svo að vera, hérna, getur bara kynna þig hérna fyrir hann Ása. Ragnhildur Marteinsdóttir. Og í hvað félag þetta? LFK. Ertu búin að vera lengi að stunda kraftlendingar? Nei, ég byrjaði svona desember, ég var í CrossFit, síðan dró frænka mín og vinkunum mín í það. Er þetta svipa CrossFitið og kraftlendingarnar eða þetta allt öðruvísi? Þetta alveg smá svipa en þetta hjálpa mér að tæla mikið í CrossFit, kraftlendingarnar. Það var mikið kannski léttara í CrossFitinu? Já, allt miklu léttara í votum og svona í CrossFitinu, eftir ég byrjaði þessu. En ertu alveg komin yfir? Já, svona eiginlega, ég eitthvað að fara í vot líka en... Innlega til hamingju. Takk fyrir. Takk. Þú kannski kynna það bara líka? Já, ég heiti Þórunn Brynja Jónasdóttir og keppi fyrir Ármann. Þórunn, þú ert búin að vera lengi í sportinu þó nokkuð tíma. Ertu komið 5 ár eða eitthvað svoleiðis eða? Ég keppti fyrst á Íslandsmóti 2018 og já, þannig ég er búin að vera hérna í 4 ár. Komstu úr öðrum íþróttagreinum eða hvernig stóðu þig og byrjaðir? Ég var bara búin að vera í ræktinni og komst að ég var svona aðeins sterkari heldur en hinnar stelpunar og svo bara datt ég óvart inn í kraftlyftingarnar sem bæði geggja sport fyrir konur á mínum aldri, koma því að. En hvað sögðu vinkonurnar og fjölskyldan svona að þú byrjaðir að lyfta þunga hnepi og restöður? Hvernig fór þetta í fjölskylduna? Það var svona smá fuss til að byrja með sko. Leistum ekki alveg á þetta? Nei, ekki til að byrja með, en það allir mjög sáttir í dag og strákarnir mínir og stelpunar, ég á 4 börn. Þau ógeðslega stolt af mömmu sinni og bara finnst grjóthart að eiga svona sterka mömmu. Innlega til hamingju. Takk fyrir.
boði? Nei, það er... Ég hef aldrei bara sóðið eitthvað, sko. Herðu, ég fyrir að miðjuna það bara. Já, þú segir það bara það. Keppendur, það er mínúta ef þið ætlið að breyta opnunarþyngdum. Ég þorði samt ekki að þræta við það.
segir félagar? Eru þið klárið bara? Klárið í slagi? Eigum við þá ekki bara stöngir eða hvað bara? Ég ætla að kynna móta. Þá hefjum við kallahollið í úlinga og öldunga Íslandsmeistaramóti öldunga og úlinga og við ætlum að byrja á úlingunum og svo kemur seinna hollið með öldungahópnum. Fyrstur á pall er Daniel Patrik með 120 kíló á stönginni og stöngin er klár, gjörðu svo vel. Glæsilegt. Næstur á pall er Pedro Monteiro frá lyftingafélagi Kópavogs með 135 kíló. Stöngin er klár fyrir Pedro. Glæsilegt. Næstur á pall er Steinar Bragi Jónsson frá lyftingafélagi Austfjarða með 135 kíló. Stöngin er klár fyrir Steinar Braga. Glæsilegt. Næstur á pall er Alvar Logi Helgason frá Mosfellsbæ með 140 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Alvar Loga. Glæsilegt. Næstur á pall er Emil Grettir Grettisson frá Breiðablik með 150 kíló á stönginni.
Stöngin er klár fyrir Emil. Kom Emil. Gera vel á þetta. Þetta er bara uppbytun fyrir þig. Koma. Gera þetta vel. Já, dísett á bakinu. Góða spennu. Hauja. Já. Takk. Það er svo setting á stöngin, Emil. Glæsileg lyfta. Næstur á pall er Ingvar Breki Karlsson frá Massa með 170 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ingvar Breka. Hauja. Takk. Glæsileg. Næstur á pall er Samuel Guðmundsson, Massa, einnig með 170 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Samuel. Hauja. Takk. Glæsilegt. Næstur á pall er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 200 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Helga Arnar. Það gerir vel á það. Því setja það í lofn. Það er létt á bakinu. Grimur. Bakið. Hauja. Já. Takk. Glæsilegt. Þau eru mjög jákvæðir. Næstur á pall er Gabriel Ómar Hafsteinsson, Breiðabliki, með 205 kg á stönginni. Koma mikið. Þú verður ekkert meira svona. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Jæja, Gabi. Koma. Það er komið aðeins upp. Koma, Gabi. Þetta er bara uppbytun fyrir þig. Rétt svo.
Og svo, þetta er ekki þín fyrir þig. Koma. Sýndi hvað mínútur að gefa. Já, orðanir. Grimmur. Næsti, koma. Já. Létt á bakinu. Svo, koma. Beigja. Tækið. Og það er gildlifta. Þá hef ég umferð 2 í hnébeygju unglinga og Daniel Patrik frá Massa er fyrstur á pall með 135 kíló. Hann er í mínus 83 kíló á flokki drengja. Stöngin er klár fyrir Daniel. Hér á það, gerðu vel. Ég ætla bakinu. Beigja. Já. Tækið. Glæsilegt. Næstur á pall er Pedro Montero frá lyftingafélagi Kópavogs með 145 kíló á stönginni. Hann keppir í mínus 74 kílóa flokki unglinga. Stöngin er klár fyrir Pedro. Á bakinu. Beigja. Tækið. Vel gert. Næstur á pall er Steinar Bragi Jónsson frá lyftingafélagi Austurlands með 147,5 kíló á stönginni. Hann keppir í mínus 105 kíló á flokki drengja. Þetta er eitthvað fyrir það. Þetta lítur miklu betur út. Stöngin er klár fyrir Steinar Braga. Beigja. Tækið. Glæsilegt.
Næstur er Alvar Logi Helgason frá Mosfellsbæ með 160 kíló á stönginni. Hann keppir í 93 kíló flokki drengja. Unglinga afsakið. Stöngin er klár fyrir Alvar. Hér vel á það. Sett og sett, já. Beigja. Takk. Læsir. Allt okkur undan. Næstur á pall er Ingvar Breki Karlsson frá Massa með 180 kíló á stönginni. Hann keppir í mínus 105 kíló flokki drengja. Já, eitthvað skrýtast. Tekur það svona hættum tökur fyrir það og hann stillir það sjálfur svona. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ingvar Breka. Það er góð. Þið setjum bakinu. Beigja. Takkið. Næstur á pall er Emil Grettir Grettisson frá Breiðablik með 180 kíló á stönginni. Hann keppir í 120 kíló plus flokki drengja. Stöngin er klár fyrir Emil. Emil, góð og svo. Gerðu vel. Góð spennu. Keira á þá. Alltaf létt á þægri. Já, því slétt á bakinu, koma. Skýtlega, bara vanda sig. Beigja. Koma. Veikalegur. Já. Já. Takkið. Veikalegur. Glæsilegt. Næstur á pall er Samuel Guðmundsson Massa með 185 kíló á stönginni. Hann keppir í mínus 120 kíló flokki drengja. Stöngin er klár fyrir Samuel. Beigja. Næstur á pall er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 215 kíló á stönginni. Hann keppir í mínus 80 og 3 kíló flokki unglinga.
Stöngin er klár fyrir Helga. Kom ekki. Gera vel á það. Koma létt og þægileg. Já, koma. Beigja. Takk. Glæsilegt. Næstur á pall er Gabriel Ómar Hafsteinsson, Breiðabliki, með 220 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 120 kg flokki unglinga. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Glæsilegt. Þá hefjum við þriðju og síðustu umferð unglinga í hnébeygju og fyrstur á pall er Pedro frá lyftingafélagi Kópavogs með 150 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Pedro. Koma, gera vel á það. Ég ætla að beigja hann, allt í það. Ekki því, koma. Beigja. Takkið. Flott barátta. Næstur á pall er Daniel Patrik frá Massa með 150 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Daniel. Koma að gera á það. Beigja. Þetta var nú eins og hafðunum ekki fyrir sumari. Kemur næst. Næstur á pall er Alvar Logi Helgason frá Mosfellsbæ með 160 kg á stönginni.
Stöngin er klár fyrir Alvar. Það er góð að klára það. Nóg til að krafta það. Gerðu þetta vel. Okkur rétta vel úr sér, já. Rétt á bakinu. Beigja, djúf. Takk. Aftan að líf. Glæsilegt. Næstur á pall er Steinar Bragi Jónsson frá Lyftingafélagi Austurlands með 160 kg á stönginu. Stöngin er klár fyrir Steinar. Það er góð nú. Rétt á bakinu. Beigja. Keyra! Takkið. Glæsilegt. Næstur á pall er Ingvar Breki Karlsson frá Massa með 192,5 kg á stönginu. Stöngin er klár fyrir Ingvar. Það er góð að keyra vel á það. Rétt á bakinu. Beigja. Já, keyra. Takkið. Því miður ekki núna. Næstur á pall er Emil Grettir frá Breiðablik með 200 kg á stönginu. Stöngin er klár fyrir Emil. Það er flott fyrir Emil. Vipsir inn. Mókan. Keyra vel á hana. Ríkalegur. Síðast að beigja. Keyra þetta vel. Ríkalega létt. Og fókus. Kom á. Já, rétt á bakinu. Góð spennu. Koma. Beigja. Já, keyra. Takkið. Glæsilegt. Næstur á pall er Samuel Guðmundsson frá Massa með 2,5 kg á stönginu. Reyna við Íslandsmet. Stöngin er klár fyrir Samuel. Hvetjum hann nú áfram. Það er koma.
koma. Gauja. Flottir strákar. Ekki í dag, kemur næst. Næstur á pall er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 223 kíló á stönginni og er það tilnefnt Íslandsmets. Takk, 23 aftur eða? Það komið 15. Stöngin klár. Stöngin er klár fyrir Helga Arnar. Helgi, koma. Koma svo. Negla þetta með. Koma ákveðin. Koma svo, gera þetta með. Hvetjum hann nú áfram. Ákveðin. Meira á þetta. Koma fókus, koma. Já, ég á bakinu, koma. Þetta er ekki málið, koma. Koma spennu. Koma. Gauja. Já. Takk. Vel gert. Næstur á pall er Gabriel Ómar frá Breiðablik með 230 kíló á stönginni. Þetta er jafnframt síðasta hnébeygjan í úlingaflokki og förum við svo beint í masterana. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Líka lefur. Koma. Negla þetta. Þetta er inni. Gera þetta vel. Koma. Koma. Koma, Gabi. Þetta er vel yfir. Ógeðslega greifur, koma. Já, ákveðin, koma. Negla þetta. Fíla sig, koma. Léttri. Hvetjum hann nú aðeins áfram. Koma. Já, létt á bakinu, koma. Ákveðin. Fókus. Grimur, koma. Heiðan. Já. Takk. Glæsilegt. Þá hefjum við seinni umferðina og förum yfir í masterana. Og fyrstur á pall er Ólafur Sveinsson frá Breiðablik með 130 kíló á stönginni. Nei, það er bara klárum þetta. Klárum þetta, strákar. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ólaf.
Létt svo. Koma áfram. Beigja. Takkið. Hólum minn aðeins dýpra. Aðeins dýpra. Aðeins dýpt inn. Næstur á pall er Hörður Birkisson massa með 145 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Hörð. Bakinu. Beigja. Takkið. Glæsileg. Það er ekki að breyta, ekki að lækka í hjá þér. Hvað ertu 12 næst? Nei, það er 14. Þetta er sama. Hann breytir þessu bara í tölmur. Það er alltaf sama stengin á vendinu. Þetta er ekki svona sigur? Já, sama stengin. Næstur á pall er Jens Elís Kristinsson massa með 150 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Jens Elís. Beigja. Takkið. Ekki núna. Næstur á pall er Sturla Ólafsson frá massa með 160 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Sturla. Yes, og þægilega opnum. Létt svo. Já, þitt er það bakinu. Ekki þig. Beigja. Takkið. Glæsileg. Næstur á pall er Hinrik Pálsson frá Kraftlyftingafélagi Reykjavíkur með 170 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Hinrik.
Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Benedikt Björnsson frá Massa með 200 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Það gerir alveglega. Það er opnum. Koma. Já, létta bakinu. Góð spennu, gerir það vel. Gæja. Já. Takið. Næstur á pall er Ólafur Sveinsson frá Breiðablik með 130 kíló á stönginni. Hann keppir í mínus 83 kílógramma flokki í Master 2. Stöngin er klár fyrir Ólaf. Já, koma Óli. Gerir það alveglega. Sjunga sér niður. Góð spennu og keira vel á þetta. Já. Koma. Koma fólkaus, gerir það vel. Þetta er rétt á bakinu. Gæja. Koma, allir. Já, keira. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Hörður Birkesson frá Massa með 155 kíló á stönginni. Hann keppir í mínus 83 kílógramma flokki í Master 3. Stöngin er klár fyrir Hörð. Það er koma. Gerir það vel. Gæja. Já, keira. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Jens Elís Kristinsson frá Massa með 155 kíló á stönginni en hann keppir í mínus 105 kílógramma flokki í Master 3. Stöngin er klár fyrir Jens. Koma svo. Það er koma. Gæja. Keira. Takið. Því miður, þú verður að fara dýpra. Já. Næstur á pall er Sturla Ólafsson frá Massa með 170 kíló. Hann keppir í mínus 105 kílógramma flokki í Master 2.
get ekki flóið heldur. Stöngin er klár fyrir Sturla. Vel gert. Næstur á pall er Hinrik Pálsson frá Kraftlyftingafélagi Reykjavíkur með 180 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 105 kg flokki í Master 1. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Glæsileg. Næstur á pall er Benedikt Björnsson frá Massa með 200 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 93 kg flokki í Master 1. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Glæsileg. Svona á að gera þetta. Næstur á pall er Ólafur Sveinsson frá Breiðablik. Já, með 142,5 kg á stönginni. Við erum að hefja þriðju og síðustu umferð í hnébeygju kalla og eftir að hnébeyginu lýkur ætlum við að taka 10 mínútna hlé áður en við förum yfir í bekkpressuna. Stöngin er klár fyrir Ólaf. Kom og svo, hvetjum hann í síðustu beyjunni. Fókus, gera það vel. Já, býst hérna flækir, koma. Og spennu. Kvæja. Já, keira. Glæsileg. Næstur á pall er Jens Elís frá Massa með 155 kg.
Stöngin er klár fyrir Jens. Koma svo, hvetjum hann áfram. Hann þarf þessa beygju til að halda sig inn í mótinu. Allt í þetta, koma. Alltaf sig. Já, koma. Og spennu. Keyra, já. Hvetjum hann áfram. Já. Takið. Því miður, ekki í dag, en hann heldur áfram. Næstur á pall er Hörður Birkisson frá Massa með 160 kíló á stönginni. Já, nú náðu hann pippinni. Nei, ég veit það þetta. Stöngin er klár fyrir Hörð. Koma svo, hvetjum áfram, það er síðustu beygjur dagsins. Koma, gjör það vel. Beygja. Keyra. Takið. Glæsileg. Næstur á pall er Sturla Ólafsson frá Massa með 176 kíló sem er Íslandsmet í Master 2. Kemur sterkur inn eftir margra ára fjarveru. Stöngin er klár, koma svo, hvetjum hann áfram. Allt í það, við erum beigja. Heyra vel á hana, innsiklita með. Ríka lifur, koma. Já, þetta er fyrst þetta á bakinu, koma. Koma. Beigja. Og spennu. Koma, hvetjum hann áfram. Látið ykkur heyra, koma. Já. Glæsileg. Næstur á pall er Hinrik Pálsson frá Kraftlyftingafélagi Reykjavíkur með 185 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Koma svo. Heyra vel á það. Ákveðin. Beigja. Takið. Glæsileg. Þá er það síðasta hnébiða dagsins en það er Benedikt Björnsson frá Massa með 220,5 kíló á stönginni. Og það er tilraun við Íslandsmet. Þannig að við verum að hvetja hann aðeins áfram.
Stöngin er klár fyrir Benedikt. Koma svo, látið nú ykkur heyra. Gera vel á þessa beigju. Já, koma. Líka niður. Beigja. Já, keira. Takkið. Glæsilegt. Þá er hnébeygju kalla lokið. Við tökum 10 mínúna pásu áður en við förum í bekkpress unglinga.
tími til að hefja bekkpressu unglinga. Biðja starfsfólki að koma á sinn stað. Fyrstur á pall Daniel Patrik frá Massa með 75 kíló á stönginni. Stöngin klár fyrir Daniel. Byrja. Press. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall Steinar Bragi Jónsson frá Lyftingafélagi Austurlands með 80 kíló á stönginni. Stöngin klár fyrir Steinar Braga. Byrja. Press. Takið. Næstur á pall Samuel Guðmundsson frá Massa með 80 kíló á stönginni einnig. Stöngin klár fyrir Samuel. Byrja. Press. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall Pedro Montero frá Lyftingafélagi Kópavogs með 90 kíló á stönginni. Stöngin klár fyrir Pedro. Byrja.
Glæsilegt. Næstur á pall er Emil Grettir Grettisson frá Breiðablik með 90 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Emil. Jæja, koma. Vanda sig. Það er ekki þing fyrir þig, bara gera það vel. Hlusta á verkin. Byrja. Press. Já. Takið. Glæsilegt. Það var uppbyttur. Næstur á pall er Ingvar Breki Karlsson frá Massa með 95 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ingvar Breka. Byrja. Press. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Alvar Logi Helgason frá Mosfellsbæ með 100 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Alvar Loga. Og að gera á það. Byrja. Press. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 110 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Helga Arnar. Létt opnun. Byrja. Press. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Gabriel Ómar Hafsteinsson frá Breiðablik með 122,5 kíló.
Stöngin er klár fyrir Gabriel Ómar. Jæja, Gabbi. Koma svo. Sprengjuskrímsli. Vegla þetta. Létt á okkur. Örgulíktu. Fíla sig. Jæja, koma Gabbi. Koma, Gabbi. Því stjætt og þægileg. Þetta er bara síðasta uppbytturinn. Vanda sig. Spennu. Já, koma. Byrja. Puss. Já. Fallegt. Já, glæsilegt. Þá hefjum við aðra umferð í bekkpressu í úlingaflokki og fyrstur á pall er Daniel Patrik frá Massa með 85 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 83 kg á flokki drengja. Stöngin er klár fyrir Daniel. Og svo, gerðu vel. Byrja. Press. Já. Það eru 3 merki kallinn bara fyrir næstu listu. Kemur næst. Næstur á pall er Steinar Bragi Jónsson frá Lyftingafélagi Austurlands með 85 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 105 kg á flokki drengja. Stöngin er klár fyrir Steinar Braga. Vanda sig. Byrja. Press. Já. Takk. Glæsilegt. Næstur á pall er Samuel Guðmundsson frá Massa með 95 kg. Hann keppir í mínus 120 kg á flokki úlinga. Stöngin er klár fyrir Samuel. Gera það, ákveð. Byrja. Press. Já. Takkið. Flott lyft á þetta. Næstur á pall er Pedro Montero frá Lyftingafélagi Kópavogs með 97,5 kg. Hann keppir í mínus 74 kg flokki úlinga. Stöngin er klár fyrir Pedro. Gera vel á það.
Glæsilegt. Næstur á pall er Ingvar Breki Karlsson frá Massa með 105 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 105 kg flokki drengja. Stöngin er klár fyrir Ingvar Breka. Byrja. Press. Takið. Kemur næst. Næstur á pall er Alvar Logi Helgason frá Mosfellsbæ með 110 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 93 kg flokki unglinga. Stöngin er klár fyrir Alvar. Gera það. Rétt svo. Byrja. Press. Takið. Næstur á pall er Emil Grettir Grettisson frá Breiðablik með 110 kg á stönginni. Hann keppir í 120 kg plusflokki í 120 kg flokki drengja. Stöngin er klár. Komið vel. Gera vel á þetta, gera þetta vel. Létting fyrir koma. Já, létt í höndunum, koma. Byrja. Press. Já. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 117,5 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 83 kg flokki unglinga. Stöngin er klár fyrir Helga. Róa sig, gera það vel. Já, létt í höndunum. Byrja. Press. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Gabriel Ómar Hafsteinsson frá Breiðablik með 132,5 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 120 kg flokki unglinga.
Stöngin er klár fyrir Gabriel. Jæja, Gabbi. Great game. Ykkur Lilja, hóna við. Negla þessa. Koma. Ákveðin, keyra vel á þetta. Næra tíma, koma. Þið ekki nýtt fyrir þið, bara pressa þar upp ekk. Ykkur Lilja. Koma, ykkur Leifur. Yeah. Já, koma. Létt í höndin fyrir ekki virðingu. Yeah. Byrja. Fyrst. Já. Takk. Vel gert. Þá hefjum við þriðju og síðustu umferð í bekkpressu drengja. Og fyrstur á pall er Daniel Patrik frá Massa með 85 kíló á stönginu. Stöngin er klár fyrir Daniel. Og svo vanda sig. Byrja. Press. Já. Takk. Glæsilegt. Næstur á pall er Steinar Bragi Jónsson frá Lyftingafélagi Austurlands með 100 kíló á stönginu. Stöngin er klár fyrir Steinar Braga. Gera. Byrja. Press. Gera. Þetta var flott barátta en ekki í dag. Það kemur næst. Næstur á pall er Samuel Guðmundsson frá Massa með 100 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Samuel. Byrja. Press. Já. Takk. Vel gert. Næstur á pall er Pedro Montero frá Lyftingafélagi Kópavogs með 105 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Pedro.
Byrja. Press. Takið. Vel gert. Næstur á pall er Ingvar Breki Karlsson frá Massa með 105 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ingvar. Byrja. Press. Takið. Ekki í dag. Næstur á pall er Emil Grettir Grettisson Breiðablik með 120 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Emil. Kom Emil. Grimmur. Koma svo. Koma svo, Emil. Þið ára bæð. Hrikalegur. Byrja. Press. Já. Takið. Glæsileg. Næstur á pall er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 125 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Helga Arnar. Kom Helgi. Já, létt í öndurum, koma. Byrja. Press. Já, meira. Takið. Glæsileg. Næstur á pall er Alvar Logi Helgason frá Mosesbæ með 127,5 kg. Stöngin er klár fyrir Alvar. Kom svo, Hrikalegur. Byrja. Press. Já, keira. Hæsa. Takið. Glæsileg, gildlifta. Næstur á pall er Gabriel Ómar Hafsteinsson frá Breiðablik með 140 kg á stönginni.
Stöngin klár fyrir Gabriel. Jæja, Gabi, koma svo. 140, keira á þetta. Engin leikur, koma. Ákveðin, keir það vel. Koma, Gabi. Keira vel á þetta. Koma svo! No power að það, koma. Spennu. Ógeðslega spennu. Keirðu vel á þetta. Koma. Já, koma. Rétt í öndrum. Rétt. Já. Vel gert. Hvað búið að setja í hann? Hvað að gefa hann að borða? Þetta var síðasta lyftan í úlingaflokknum. Þannig að við hendum okkur yfir í masterana. Og fyrstur á pall er Hörður Birkisson frá Massa með 85 kg á stönginni. Stöngin klár fyrir Hörð. Byrja. Kurs. Takk. Vel létt byrjun. Næstur á pall er Ólafur Sveinsson frá Breiðablik með 90 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ólaf. Kom Óri, rétt að þæla á. Ákveðin, kyrta vel. Koma! Eitt mál. Því slétt í öndrum. Byrja. Kurs. Takk. Glæsileg. Næstur á pall er Sturla Ólafsson frá Massa með 100 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Sturla. Byrja. Kurs. Takk. Glæsileg. Næstur á pall er Jens Elís Kristinsson frá Massa með 105 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Jens. Koma svo!
Vel gert. Næstur á pall er Benedikt Björnsson frá Massa með 130 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Byrja. Röst. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Hinrik Pálsson, Kraftlyftingafélagi Reykjavíkur með 145 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Koma svo. Byrja. Röst. Takið. Glæsilegt. Þá erum við að byrja á umferð 2 og fyrstur á pall er Hörður Birkisson frá Massa með 95 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 83 kg flokki í Master 3. Stöngin er klár fyrir Hörð. Byrja. Röst. Takið. Vel gert. Næstur á pall er Ólafur Sveinsson frá Breiðablik með 100 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 83 kg flokki í Master 2. Stöngin er klár fyrir Óla. Koma. Ekki mál. Ákveðin. Byrja. Röst. Takið. Vel gert. Næstur á pall er Jens Elís Kristinsson frá Massa með 110,5 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 105 kg flokki í Master 3.
Stöngin er klár fyrir Jens. Byrja. Koma. Takið. Glæsilegt. Næstur á pall er Sturla Ólafsson frá Massa með 120 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 105 kg flokki Master 2. Stöngin er klár fyrir Sturla. Byrja. Hörs. Takið. Tekur að næstu tilraun. Næstur á pall er Benedikt Björnsson frá Massa með 140 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 93 kg flokki í Master 1. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Byrja. Hörs. Takið. Glæsileg. Næstur á pall er Hinrik Pálsson, Kraftlyftingafélagi Reykjavíkur, með 152,5 kg á stönginni. Hann keppir í mínus 105 kg flokki Master 1. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Byrja. Hörs. Takið. Vel gert. Þá förum við í þriðju og síðustu umferð í bekkpressu karla og fyrstur á pall er Hörður Birkisson frá Massa með 102,5 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Hörð.
Byrja. Push. Glæsilegt. Næstur á pall er Ólafur Sveinsson frá Breiðablik með 110 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ólaf. Koma! Byrja. Push. Takk. Glæsilegt. Næstur á pall er Jens Elís Kristinsson frá Massa með 115 kg og ætlar að bæta singulift met í bökpressu. Stöngin er klár fyrir Jens, kom og svo hvetjum hann aðeins áfram. Byrja. Push. Ekki í dag. Næstur á pall er Benedikt Björnsson frá Massa með 150,5 á stönginni. Tilraun til að setja Íslandsmet. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Byrja. Push. Vel gert. Næstur á pall er Hinrik Pálsson frá Kraftlyftingafélagi Reykjavíkur með 160 kg á stönginni. Þetta er síðasta bekkpressa kalla í dag, þannig að við tökum 10 mínútna hlé eftir að hann hefur lokið tilraun sinni. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Koma svo áhorfendur, látum aðeins heyri í okkur. Byrja. Það vantaði lítið upp á.
Þá förum við í 10 mínútna hlé áður en við förum yfir í reststöðulyftuna.
Þá fyrir við að keyra af stað með réttstöðuna. Langar mig að biðja starfsfólki að koma sér á sinn stað. Eru þið klárir? Ekki klár, segir hann. Fyrstur á pall er Daniel Patrik með 130 kíló á stönginni og stöngin er klár. Gjörðu svo vel. Niður. Glæsilegt. Næstur á pall er Steinar Bragi Jónsson frá Lyftingafélagi Austurlands með 145 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Steinar Braga. Glæsilegt. Næstur á pall er Alvar Logi Helgason frá Mosfellsbæ með 160 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Alvar. Niður. Glæsilegt. Næstur á pall er Pedro Montero frá Lyftingafélagi Kópavogs með 180 kíló. Stöngin er klár fyrir Pedro. Glæsilegt. Næstur á pall er Ingvar Breki Karlsson frá Massa með 180 kíló. Stöngin er klár fyrir Ingvar.
Glæsilegt. Næstur á pall er Samuel Guðmundsson frá Massa, einnig með 180 kíló. Stöngin er klár fyrir Samuel. Glæsilegt. Næstur á pall er Emil Grettir Grettirsson frá Breiðablik með 200 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Emil. Glæsilegt. Næstur á pall er Gabriel Ómar Hafsteinsson frá Breiðablik með 225 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Glæsilegt. Næstur á pall er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 235 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Helga. Glæsilegt. Þá hefjum við umferð nr. 2 í réttstöðulyftunni og fyrstur á pall er Daniel Patrik frá Massa með 150 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Daniel. Glæsilegt.
Næstur á pall er Steinar Bragi Jónsson frá Lyftingafélagi Austurlands með 160 kg á stönginni. Já, við glemdu þessu víst. Stöngin er klár fyrir Steinar Braga. Létt var hún, glæsilegt. Næstur á pall er Alvar Logi Helgason frá Mosfellsbæ með 180 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Alvar. Gera vel á þetta. Yfir. Glæsilegt. Næstur á pall er Pedro frá Lyftingafélagi Kópavogs með 190 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Pedro. Koma. Anda í þetta. Ríkalegur, koma. Næstur á pall er Ingvar Breki Karlsson frá Massa með 200 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ingvar. Koma. Koma Þóra. Yfir. Glæsilegt. Næstur á pall er Samuel Guðmundsson frá Massa með 205,5 kg á stönginni. 5,5. Tilraun til Íslandsmets. Um 3,5 kg.
Stöngin er klár fyrir Samuel. Koma svo áhorfendur, láta nú í okkur heyra. Glæsilegt. Íslandsmeti í höfn. Næstur á pall er Emil Grettir Grettisson frá Breiðablik með 230,5 á stönginni. Þetta er bæting á Íslandsmeti frá Guðfinni sem er með honum í sama félagi. Þannig að við verum að hvetja hann áfram til að taka gamla metið að skuffa. Stöngin er klár fyrir Emil. Koma svo áhorfendur. Hjálpa honum með þetta. Aldrei hægt að toga. Ákveðinn. Mjög vel á það. Já, rétt úr. Vel gert. Glæsilegt. Næstur á pall er Gabriel Ómar Hafsteinsson frá Breiðablik með 242,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Koma svo. Glæsilegt. Næstur á pall er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 247,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Helga. Koma svo. Vel gert. Þá hef ég þriðju og síðustu umferðina í réttstuðlyftu í unglingaflokki og fyrstur á pall er Daniel Patrik frá Massa með 160 kíló á stönginni.
Stöngin klár fyrir Daniel. Koma svo áhorfendur, nú síðasta umferð að byrja. Látið heyri ykkur. Koma, já. Ekki í dag, kemur næst. Næstur á pall Steinar Bragi Jónsson frá Lyftingafélagi Austurlands með 182,5 kíló. Stöngin klár fyrir Steinar Braga. Koma svo. Klára þetta. Koma svo. Síðasta lyftan. Já, tósa. Æsileg. Niður. Vel gert. Næstur á pall Pedro Montero frá Lyftingafélagi Kópavogs með 195 kíló á stönginni. Stöngin klár fyrir Pedro. Allt í þetta. Nóg eftir. Kemur næst. Næstur á pallin Alvar Logi Helgason frá Mosesbæ með 200 kíló á stönginni. Stöngin klár fyrir Alvar. Glæsileg. Næstur á pall Samuel Guðmundsson frá Massa með 210 kíló á stönginni. Það bæting á Íslandsmeti. Hann þarf að bæta enn meira meti sem að setja á þann. Stöngin klár fyrir Samuel. Koma svo áhorfendur, hjálpum honum með þetta. Koma!
Glæsilegt. Næstur á pall er Ingvar Breki Karlsson frá Massa með 210,5 kíló á stönginni. Já. Þetta er tilraun til Íslandsmets, þannig að endilega hvetja hann áfram. Stöngin er klár fyrir Ingvar. Koma svo. Vel gert. Næstur á pall er Emil Grettir frá Breiðablik með 240 kíló á stönginni. Heldur hann áfram að bæta Íslandsmetið að skuffa. Stöngin er klár fyrir Emil. Ekki í dag, það kemur næst. Næstur á pall er Gabriel Ómar Hafsteinsson frá Breiðablik með 255 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Glæsilegt. Næstur á pall er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 260 kíló á stönginni. Það er tilraun til að bæta eigið Íslandsmet 9 kíló. Stöngin er klár fyrir Helga.
Koma svo áhorfundur, látið ykkur heyra. Hjálpið honum með þetta. Síðasta lyftan í drengjaflokk í dag. Koma áhorfundur, hjálpið honum með þetta. Koma, já! Glæsilegt. Þá hafa unglingarnir lokið keppni og við förum beint yfir í masterana. En við byggjum strákarna samt að hingra við því að eftir að masterandarnir er búinir ætlum við að fara beint í verðlaunaafhendinguna. Fyrstur á pall er Ólafur Sveinsson frá Breiðablik með 150 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ólaf. Glæsilegt. Næstur á pall er Hinrik Pálsson frá Kraftlyftingafélagi Reykjavíkur með 172,5 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Koma. Glæsilegt. Næstur á pall er Hörður Birkisson frá Massa með 180 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Hörð. Ingi þing. Já. Glæsilegt. Næstur á pall er Jens Elís Kristinsson frá Massa með 180 kg á stönginni.
Stöngin er klár. Glæsilegt. Næstur á pall er Sturla Ólafsson frá Massa með 200 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Sturla. Glæsilegt. Næstur á pall er Benedikt Björnsson frá Massa með 220 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Glæsilegt. Næstur á pall er Ólafur Sveinsson frá Breiðablik með 170 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ólaf. Fyrsta lyfta í annarri umferð. Vel gert. Næstur á pall er Hörður Birkesson frá Massa með 192,5 kíló á stönginni. Sem er tilraun til Íslandsmets. Í Master 3. Stöngin er klár fyrir Hörð.
Koma svo áhorfendur, hvetjum hann nú áfram. Koma svo, hvetjum hann. Glæsilegt, Íslandsmet. Næstra pall er Jens Elís Kristinsson frá Massa með 192,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Jens. Koma. Glæsilegt. Næstur á pall er Hinrik Pálsson frá Kraftlyftingafélagi Reykjavíkur með 192,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Grímur í þetta. Kosa. Klára. Glæsilegt. Næstur á pall er Sturla Ólafsson frá Massa með 216 kíló á stönginni og er það tilraun til Íslandsmets í Master 2. Stöngin er klár fyrir Sturla. Kom og svo, hvetjum hann áfram. Látið nú heyri ykkur áhorfendur. Koma. Klára þetta. Það er samt met, já. Þú ræður, viltu halda tilraun eða fá aðra? Þú máttu ráða. Láta þetta standa. Þá skráist þinn mann að fá. Já, svo brúntur hann. Ég ætla að fá að rétta ykkur þannig
Næstur á pall er Benedikt Björnsson frá Massa með 240,5 á stönginni. Og þetta er tilraun til Íslandsmets í Master 1. Þetta er met, sko. Bara ekki eiginlega við bara hálfum. Þetta getur alltaf. Met ekki? Já, nákvæmlega. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Koma svo. Látið nú heyri ykkur áhorfendur. Allt í það. Koma. Það er ein tilraun eftir, kemur næst. Þá hefjum við þriðju og síðustu umferðina í réttstöðulyftu í dag og fyrstur á pall er Ólafur Sveinsson frá Breiðablik með 180 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ólaf. Koma svo áhorfendur, látið nú heyri ykkur, þetta er síðasta lyfta dagsins. Koma svo! Koma! Koma! Koma, nóg eftir. Flottur. Næstur á pall er Jens Elís frá Massa með 200 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Jens. Koma svo. Klára daginn. Já! Klára! Ekki í dag. Næstur á pall er Hinrik Pálsson frá Kraftlyftingafélagi Reykjavíkur með 200 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Hinrik. Koma svo, hvetjum hann í þetta. Allt í þetta. Koma upp.
Klára þetta. Og svo. Spenna. Góða spennu og klára þetta. Klára! Glæsilegt. Vel gert. Næstur á pall er Sturla Ólafsson frá Massa með 220 kíló á stönginni. Stöngin er klár, koma svo, hvetjum hann áfram. Koma svo áhorfendur, klárum þetta með honum. Koma áhorfendur, hvetjum hann áfram. Látið ykkur heyra. Glæsileg bæting á Íslandsmetinu. Næstur á pall er Benedikt Björnsson frá Massa með 240,5 kíló á stönginni. Og er það tilraun til að bæta Íslandsmet. Þetta er jafnframt síðasta lyfta dagsins, þannig að komið og látið nú heyri í ykkur. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Ákveðin. Ekki í dag. Flott tilraun. Þá ætlum við að vinda okkur bara beint í verðlaunaafhendinguna áður en við ljúkum mótinu. Já, í mínus 74 kílógramm flokki, en hann er fyrsta, Ég lesi þetta upp bara, já.
sjá hvort ég komi, já. Já, algjörlega. Algjörlega. Þetta er bara einhvern veginn að þetta var ekki koma fyrir þannig að ég fór bara algjörlega fram. Við erum alveg miður okkur yfir þessu. Allan daginn, sko. Mér langar að biðja alla keppendur að koma fram á sviðið. Bæði mastera og juniora. Jú, ég er bara að klára hérna og svo það er hér. Takk svo mjög. Það er það aldrei skipta sig. Er allir komið? Mér langar bara að óska ykkur öllum til hamingju með flott mót, þetta gekk rosalega vel og hrikalega bætingur í öll í húsinu. En við ætlum að byrja á yngri flokkunum og í mínu 74 kg flokki junior var í fyrsta sæti Pedro Monteiro frá lyftingafélagi Kópavogs. Og þá förum við í mínus 83 kg flokk drengja og í fyrsta sæti þar er Daniel Patrik frá Massa. Og þá förum við í mínus 83 kg flokk unglinga og í fyrsta sæti þar er Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi. Og í mínus 93 kg flokki unglinga var í fyrsta sæti Alvar Logi Helgason frá Mosfellsbæ. Þá förum við í mínus 105 kg flokk drengja og í öðru sæti var Steinar Bragi Jónsson frá lyftingafélagi Austurlands. Og í fyrsta sæti var Ingvar Breki Karlsson frá Massa. Stíið nú fram strákar svo sé þetta að taka mynda ykkur. Ekki. Og þá förum við í mínus 120 kg flokk drengja og í fyrsta sæti er Samuel Guðmundsson. Frá Massa. Og í mínus 120 kg flokki unglinga var Gabriel Ómar frá Breiðablik. Svo er það plus 120 kg flokkurinn í drengjaflokki og í fyrsta sæti var Emil Grettir Grettisson frá Breiðablik. Við ætlum að klára alla flokkana áður en við förum í stigabikarinn. Þannig að í mínus 83 kg flokki Master 2 er í fyrsta sæti Ólafur Sveinsson frá Breiðablik.
í mínus 83 kg flokki í Master 3 er í fyrsta sæti Hörður Birkisson frá Massa. Þá fyrir við í mínus 93 kg flokkin og í Master 1 er í fyrsta sæti Benedikt Björnsson frá Massa. Þá fyrir við í mínus 105 kg flokkin og þar er í Master 1 fyrsta sæti Hinrik Pálsson frá Kraftlendingafélagi Reykjavík. Og mínus 105 kg flokkurinn, Master 2, í fyrsta sæti þar er Sturla Ólafsson frá Massa. Þá er það komið, þá förum við yfir í stigabikarinn. Það er smá tæknilega örðulegra hérna á nýja kynninni. Hvað segir hann? Það er ekki tveir byggar á þarna. Það er þrýr, það er svolítið með því mér. Þá byrjum við á drengjaflokki og bikarmeistari í drengjaflokki er Emil Grettisson frá Breiðablik með 62 stig. Og í unglingaflokki er bikar er Íslandsmeistari Helgi Arnar Jónsson frá Akranesi með 86 stig. Alveg að standa mér sem útreikningum, sko. Jú. Já. Já. Okay. Og stigabikarinn í masterflokkunum fær Benedikt Björnsson Massa með 76,8 stig. Þá bara þakka ég kærlega fyrir daginn og óska ykkur öllum til hamingju. Þetta var hrikalega flott mót, Íslandsmetin féllu hægri vinstri og bara takk fyrir daginn. Gaman að sjá ykkur. Herru, við ætlum að fá bara bikarhafana hérna í restina, fá smá viðtal við þá ef þeir geta verið eftir hérna, já, flottir. Já, hingri aðeins strákar, Ásettu klár. Aðeins nær hérna í miðjunni strák. Erum við, já, aðeins lengur þangað. Ok, svona. Ok.
Já, strákar, innlega til hamingju. Við byrjum hérna, já, unglingamestarinn. Ertu sáttu við þetta í dag? Það er ég. Voru þetta persónulega bætingar? Nei, það var það ekki. Þannig að þú vannst enga síður? Nei, eigið ekki. Já, þú bætti þið sem sagt ekki í dag en þú vannst samt. Ég tók meti já, en ég bætti mig ekki á persónulega, nei. En það er alltaf annað að vera á æfingu líka en í keppni. Já, það er alltaf annað. Hvað séð þú, ertu sáttur? Mjög sáttur með daginn. Voru þetta persónulega bætingar í dag? Persónulega bætingar á móti, já. Í öllum greinum? Já, öllum greinum. Innlega til hamingju. Og þá fáum við masterinn. Hvernig sáttu við daginn? Þó hafi kannski ekki alla lyfturnar farið upp? Já, ég er sáttur en ég ætlaði mér meira. Hvað ætlaði þið mikið meira? Ég ætlaði að reyna alla 250 í restun en ekki í dag. Ekki myndaður. Stráðar, innlega til hamingju með daginn og árangurinn. Takk fyrir okkur.